Gardon Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arju Ponikha. Karbi Nationalist Youth Council atom pen Karbi Anglong Autonomous Council aton rialong amorsing tisola pen mondol turun rongpi atum ame phiki kaipon krong plia towaralong long lea hempu vekatum ke non puanta compensation atangka long dundelang non puanta krong plia towaralong lealam ke jurune plengun esi dolang lason sikidam tang pai chikluni phaing kore ke thomani KAC adon ria thing nolo krong plia towaralong long le hempu vekatum ke long le anam mati compensation atangka ke long dun dia tuma job ningkang samse chipeklang ponsi kachisong pidoponro lapen long le hempu vekatum ke amen abidun detsi long le kawi atum si amen chithapon pen tangkanta en laplo lasolo land and revenue amorsing tiso lapen mondol torun rong piatum abidi kanglim loputa jongpot bangso kachisong along KNYC amai phupot moteron lapen arisang hotum chirap chitutun si kachisong RD pidunlo lapen Guwahati High Court along ta PIL number 10/2023 sitami pidamlo bonta non puanta thanga kangsai long le data jokpini puthot sai jokje KAC adonri athengno krong plia to waralo kachupang limatai kidowek land revenue amorsing tiso lapen mondol torun rong piatum amiphi kai ponang kok lopata pherang ke thengno napachini do lapen lahai krong plia to war along le along kechupang lim pena joksi thedung ahem ke these tami chikim pon lopata KNYC amai phupot moteron pen akoi pipon news text report Karbi Anglong news Karbi Anglong district arlo highway ki bana men pen kachopang lim laba alam ya kimi kalilo ke damtar ni satame pinana tumi expose pon lo satame Karbi Anglong Thomas Council land revenue in charge pen thangna ta side eng pon pe la pen kang sai pon ave jok si pinier ni ta rong sorum tanga chilong ang vedelo la an de tali hadak corruption bang ke aphiong bathuong ason se nang nak lo sai jok je rong sorum pinana tumi High Court on writ petition ki piduma dolo son thak se nilitum sarme rong sormen chingki chingwa isi public interest po men pen isi PIL sarme Guwahati High Court long piglo PIL number bang ke case number 10/2022 pilo la pen insai bom si ningkan isi api nilitum hala dak long kapaklang pon an ke chok se kapaklang pon an ningkan isi api ke High Court Chief Justice pen isi lam toy pilo hala bangso lam toy long mela puson heno nang litum ke chok cheki lele ko pisi doma council of han paklang damo hala so council of han nang litum bangso paklang damo hala so teng pen common ma fake beneficiary pen chenglo kon anje long le anam che long nei ma alang litum la bangso allu na paklang pu pusi hala tum pen chief justice pen ladak council of han isi lam toy pilo la so teng nilitum dak representation thonnam lo secretary saban sadami piniar nianta alang litum la ke chokche fake beneficiaries kornana se porta ka chesalama ajat ma kwan longre chelong ni ma rong sodum annam kon ma piniar ni nam paklang haide lo la sila dak paklang haide da thebang ke litum non kama thapona kokke alang litum kang fudo ko ka joini si piniar nianta la so alu ba paklang haide lo ma de court alam toy banglang litum pate pek de lo la pon chot kali lo alang litum rong asodum han kilong bek nangi compensation pinang kokna pusalang litum la bangso ka cheri po men pensi paklang a heder lo lapen nilum pa chuhe sa me council gheraw side eng pon lo lapen pini sa me nilum effigy burning do pon po akhe omorsing tiso land revenue in charge lapen tensing rongpi joint secretary akhe hai against alang lidum court alam kapate pek a join ni lapen Karbi Anglong Autonomous Council ye ma ke hai land revenue in charge omorsing tiso lapen joint secretary akhe hai tensing rongpi an kapachini alam thegalan verlo Sony alam vet nang litum makang sai sinang pijima made gel sinang thamima laga nang litum le chong bai igno Fuloni constituency ke paro habe kro polling along BJP must joining amai ke pedopon bangso ke joining along ASDC Fuloni branch amai phu khoya sing han sipen chipatir pi ponsi bang kriner ke pan chipogdun sonsi congress ai lapen APHL sia tumanta chipeogdun lapen non ki bangji MP ke liga hot claim rapet dam rapet pupusi pini pajir pu pontanglo bangso joining along aluhia man pen kachetongdun lakha kriner kep harakhat MLA dorsing ronghang local kang borakiling pen chenglok pinangan ke thik dingatum chetongdun si
mai pijut pon News Desk report Karbi Anglong News Pini ahok pet ke niltum la BJP asong in pen non MP election nang lelo la si voter sitona obhijan ane vote aphai la bangso mama amen kawi tum amen ke khap la pen kiti tang do ban amen kang khan la pen te amen ke chok chi arong ke chok chi lai mokla ka pachok la hai ka tu ke kam ke mon di pham si tum da DLA to appointment lo Sokti Kendro, Tundolo, Beijing Char Sundolo, Item Bensi, I Paklem, Padam Pondia Fancy, Rongosor, Tumda, Chitu do no, Ulavanso Fancy, Tumpini, Patapono.Asi Pini Labanso, Ahutsi, Iltumalong, Thought BGP, a song along, Congress, La Pen, PSLC, La Pen SCC, Tukato, Bang, Trainer Cap Bang Fu. Jadi nang join dun no dan alang litum alidar kategori ang sesi nang join dun no dan alang litum kewang pen litum dame ningarong no anzik rong sor pan keme pan keme dam saya ko alang tu mante di dia song inventia ko bendeng ko apa dulu bangso untuk sedena wijana pakai dak nuni sensitif ni cengko sikla ke kontinuasi sikla bono Samson terang lapen Timothy Teron atum Peter lekhe ahem PMA YJ ahem atangka vuk pilap Lakhain korpho nilip MSC constituency ke parlo apar lang sumipi arong amikar Peter lekhe ahem PMA YJ ahem so ke damtang surihini rakrener kep kreser kep aningkan pen kikim ahem ningkan trok pleng det anta patang te ingnam pamandet amat Samson terang lapen Timothy Teron atum Peter lekhe ahem beng along first installment lapen second installment atangka anta vuk lap amat block gram sevok bimol milik video AE lapen JE atum adimaklong damhai hide Digital India lapen Parivartan Asorkar Karbi Anglong District CEM Dr. Tuliram Ronghang Kejapon Asorkar Ing Tangkreng pen Kejapon apor ahut Apar lang sumipi along Sorkar pen kipi ahem PMA YJ ahem so kikim Peter lekhe ahem code number laki AS 1661671 halfwal laso ahem so kikim pivek atum supervisor Samson terangki lang sumipi ahawar mojari teron arong amikar lolapen Timothy teron ki lang sumipi ahawar Risak Thepi Bina Singh teron arong amikar Anchot Kali Nilip Development Block VDC Chairman Arputa Kikhitang abang phulo Alang litum beng along batay hini atangka vuk pilap amat ahem phua phan ari pachipar pulok non ke ningkan phoso se plengdet aphita nilip development block gram sevok bimol milik video juli terang PAE tanuj tanmai mohanto atum adim aklong damhai hedet amat ahem rod anujok parjap prong amat pangram su anben lapuson kido kelak arat atum aphan kelang ke pachingbar do nangje arpuk kedovek nilip MSC povitro rong pi ahin penta thangnat asai dengpon pede Tela bang so hem ke kim tum ke mama ne hang kim tum ke Samson terang pen muthi teron hai ke la a mystery ke claim nan bang ke la dak ni tum rong si le hai tame la paisa ke en ben join ni si la tum nanak patang hek sedal hai paisa en bata he ni an adlo tame kamang ke chun sedal ahem bang na patang pi pede yat le hai paisa bata ne lai tang paisa bang bata he ni lo ke lai ta no na kiche bang pa malata nó khi vang phải biết rồi cái vang cái là tụi mang cái là nàng cái đang trong miền bắc tây hình như là hệ nàng lang cái tang po của bom là hệ cái pu cái ta mê bắt tang pi phải đỡ rồi thế nào này cái là teman pu juga tang với mấy bắt tang pu mà mà tha cái là pu là hệ nàng giống si nàng bắt tang như pi nàng bắt tang giống si neng hang bắt tệ nàng bắt tang pi nàng pu Korkanthi Constituency Committee ahin pen APHLC asong pen executive meeting amai kangnipon pai ni phaithong ke bar ni Korkanthi Constituency ke parlo te kelangjun ahi thialong APHLC Korkanthi Constituency Committee executive meeting amai ke padupon bangso amai long Korkanthi Constituency Committee mephu gongat kiling ahin pen si mai charipon Pinpur में MP किलिक नांगते बॉकबॉम अजोक्सी APHLC राचारिया सोंग आहिन पेंटामी MP किलिक अफारमान काचिसिक मेक किदो थेगजी अफान काचिपाहाई पोंजी अफानसी तेकेलांगजुन आहिथिया लोंगतामी कोरकांथी कॉन्स्टिट्यूएंसी कमिटी आतुम एग्जीक्यूटिव अमाई इंगनी पोंसी आसन आसाई आंगदेंग चेथानपोन
mai long alohia man pen APHLC therapy depend rong pi office secretary la pen treasurer dhoniram timung atum chetong don bang so mai long pen ke than pon ke dam tang arni APHLC pen AJP chingki ka che than along kalili kalang lang ASDC BJP Congress atum nong no ke jo APHLC pen AJP ke hem isilo pu hei hui alam abang ke chobai MP election ahut ke general election lasi laso ahut ke claim ra pe jia phanchot la pen mo autonomous council election ke AGP atum nangche jogdon de puta than pachini pon lasinon ke bang ji MP ke lik ahut ke APHLC rachari asong ka chepa hai ponji aphansi non pen chisik bom lo puta che than pon news desk report Karbi Anglong news nona bangke thong kep at chokang bong pen itum thong kep ansin itum APHLC kata korkan tia puding ke hai pon po kasi kado ka vera phanta nang itum kapre asong long kado tum same nang itum nang sirap tu nang po APHLC si hai be pola bang dak korkan tia rap pen bangke la se pini itum ong dung pen itum dak yes a committee doan itum chingwai pon lo la se pini kala dak itum ka chingwai alam thi bangke ke bang je election pen MP election ke se pai pon ji pan sin itum chingwai